Kāti e te iwi, ko Huhana Lyndon o Te Rōpū Kākāriki te pū kōrero o te rā nei nō te Whare Pāremata otirā nō te ao tōrangapū. Nō reira Huhana, e mihi tonu ana ki a koe e te tuahine, tēnā koe, nau mai anō ki Te Karere. Tēnā koe, tēnā koutou e te motu. E hoa, te maha hoki o ngā tino taniwha o te ao Māori kua wehe ki te pō i ngā rā tata nei. Ko tā Tāmati, ko tā Hirini, ko Whatarangi Winiata, ana, ko Len Bristow, o te iwi tonu o Ngāti Hine. He kupu poroporoāki rānei āu? Tuatahi pea ki a Whatarangi, kātahi ka huri ki a Len Bristow. Ā, i tēnei wīkene, ā, i puta mātou ngā kākāriki ki runga i te marae o Ngātokowaru, ā, ki te taha o te mano tāngata, ā, te rahi o ngā manuhiri e whakaeke ana ki runga i a Ngāti Raukawa, ā, ki te poroporoāki i tēnei hau tupua o te ao Māori, ā, me tōna kitenga, ā, mō tērā kaupapa nunui, ā, Whakatupuranga 2000, ā, he tauira tēnei mō mātou katoa. Ā, me taku tirohanga anō, ka hoki ahau ki roto i a au i roto Ngāti Hine, ā, mō tērā matua o Lenny Bristow, ā, ao pāpāho nei, ā, me tōna whakarawerawe, ā, te whakamahi i tō tātou reo. Nō reira, ēnei momo tāngata, ā, he hau tupua ki roto i te kāinga, anō he tauira mō mātou, mō ngā reanga, mō ngā tupuranga e puta mai ana. Mm. Me te aroha hoki ki ngā whakatupuranga nē rā, Huhana, i te mea ko tērā momo reo i a rātou, ka ngū. Ka ngū tērā reo. E, e mihi ana ki a koe i tēnā whakaaro nui, ēnā kupu poroporoaki ki ō tātou mate o te wā. Kia hoki mai ki a tāua, ko tā te kāwanatanga e hoa, ka panoni rātou i te ture kia noho ko ngā kaikaunihera i pōtihia e te marea, ko rātou anake ka whai mana ki te tuku pōti i roto i ngā kōmiti ā-kaunihera nei. Me te aha, mā te pēnei, ka aukati rātou i te kōpoutanga o ngā māngai ā-iwi hei mema whai mana pōti ki aua kōmiti. Taku pātai ki a koe Huhana, he patu anō rānei tēnei i te Māori, he, he tāmi anō rānei tēnei i te Māori? Pēhea ō whakaaro? Āe, ā, ko tēnei putanga o te kāwanatanga, ā, e patu ana i te reo o te Māori ki roto i ngā komiti whāiti, ki runga i ngā kaunihera, āe, ka tika. Engari, ki roto i ngā kaunihera tonu, i tohua e rātou ētahi atu mema o te hāpori ki runga i ō rātou komiti whāiti nei, ā, pēnei i ngā kaitatau, ā, e noho ana ki runga i ētahi o ngā komiti whiriwhiri e pā ana ki ngā tahua pūtea, ā, o ngā kaunihera. Horekau ēnei momo māngai Pākehā ā-iwi, ā-hapū, taea te pōti ināianei ki runga i ngā, ngā komiti. Nō reira e hanga raru ana au, ā, mō tō rātou whakahau, nā te mea he tirohanga whāiti nei, engari he nui ngā raru kei te haere mai mō ngā kaunihera, ā, ki te rapu he tāngata ki te awhi i a rātou, i ō rātou whakataunga, i ō rātou, ā, mahere, ngā mahi o te kaunihera, he aha te take ka puta mai mātou ināianei ki te awhi i a rātou, mehemea kore taea tō mātou reo e rongoa ana, otirā, ki te puta tētahi mōtini ki te tautoko i ngā mahi o te kaunihera. E hoa, Huhana, e mōhio pai ana tāua, ka rikoa atu i tēnei kāwanatanga mō te tiro whāiti, ka mutu mēnā he kaupapa Māori, Whāiti kē aku, whai, whāiti kē atu i te whāititanga e kōrerohia nei e tāua i tēnei wā nei. E hoa, ā, Kākāriki, koutou ngā Kākāriki, kua oti i a koutou, te rōpū Kākāriki, te āta whakarārangi mai ko wai ka whakataetae mā koutou ki ngā tūru Māori. Ana, ko Florence Te Ōhaere ki Tāmaki Makaurau, ko Lisa Te Morenga ki Te Tai Tonga, nā reira, taku mōhio iho, tokorima ngā wāhine Māori Ka kawe i te mana o ngā kākāriki ki te whakataetae mō ngā tūru Māori. He aha te rautaki huhana e riro ai i a koutou ēnei tūru Māori nei? Ā, ka puta he kanohi Māori ki roto i ēnei o ngā tūru, ngā wāhanga Māori o te motu. Ā, pēnei taku tuakana a Florence Tiohaere, ā, he reo, he uri, he ringa raupā ki roto i tōna iwi o Ngāti Whātua, Nō reira ka mihi atu ki a ia, me tōna hiahia ki te whawhai mō te taiao, anō mō te mana motuhake o te iwi kāinga o Tāmaki nei. Ā, huri atu ki te Tai Tonga, ā, ko Ahorangi Lisa Te Mōrenga. tērā, tētahi mātanga tino mōhio ki ngā take hauora ki roto i ngā whare wānanga, tōna whakapaunga kaha mō te hauora o te Māori, mō te whāngai i ngā mokopuna, i ngā kaihauora, anō mō te tūpeka kore, ko ia tērā. Nō reira, ēnei wahine katoa e rārangi mai ana ngā kākāriki, e mōhio ana ki ngā pakeketanga ki roto i ngā rohe, he kanohi ō tō rātou hāpori, anō te iwi. Kia kaha e tātou mā ki te whiriwhiri ko wai te tangata kei roto i ngā rohe Māori nei hei pōtitanga mō tō tātou iwi Māori. Rēhita, pōti. Kei runga noa atu ngā wāhine Māori e mihi ana ki a koe Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki. Tēnā koe i tō whakawātea i a koe i tēnei ahiahi ki Te Karere. Kia ora rā e hoa, ngā manaakitanga. Tēnā koe, tēnā tātou.